Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Para hadirin sidang jamaah malam Asyura yang dirahmati Allah. Kata takzim dan keikraman kepada Abuna Walid, Bunda, serta keluarga. Kata takzim kepada ayah serta keluarga. Kata takzim kepada Abi Ubaya serta keluarga. Dan kata takzim dan keikraman kepada guru-guru kita semua. Guru-guru kita semua yang mengajar pagi dan malam, yang mengajar subuh, juga kata takzim kepada seluruh para seksi-seksi. Mereka itulah dan guru itulah yang mengajak kita, memberi ilmu kepada kita, sehingga kita nantinya menjadi orang yang berguna baik dunia maupun akhirat. Maka, hormatilah dan takzim kepada guru-guru kita, kepada seksi-seksi, kepada pengurus-pengurus semua yang mengayomi kita 24 jam sehari semalam. Maka, kita wajib mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru kita semua. Juga penghormatan kepada yang teristimewa kepada seluruh para santri yang ka berhadir pada malam yang berbahagia ini. Sigohlom tapeugah haba, bèk peugah haba. Halo, halo. Gohlom peugah haba, gohlom tamulai selanjutnya, bèk peugah haba. Malam nyoe siat sagai, karena hana teujalok teuh. Ha? Ubé raya peuntai lôn bukém salah deh. Maka nyoe cukup jai penonton. Ribuan penonton pada malam yang berbahagia ini, tapi hana peue-peue. Nyang bèk neupeugah haba dan bèk karu. Tapeugah beuôk teuntang ilmu, juga tapeugah teuntang peristiwa dan faedah atau hikmah dalam pada hari Asyura. Kiban, jeuet. Di neudeungoe beugöt, bunoe ka lheueh tapuasa uroe Tasu'a, teungoh uroe Asyura. Walau sebahagian di antara syedara-syedara geutanyoe bunoe Asyura, nyan ureuëng nyan ka keuh bunoe, geutanyoe teungoh. Nyan. Nyang bunoe Asyura, bunoe laju. Nyang teungoh, teungoh geutanyoe Asyura. Maka pada malam yang berbahagia ini, geutanyoe tadeungoe sikrek dua krek teuntang malam Asyura dan uroe Asyura teungoh. Sigohlom talaksanakan atau talanjutkan teuntang hikmah atau faedah uroe Asyura, maka geutanyoe peugah sikrek dua krek ilée nyang meunyangkot deungon seuhari-hari dalam kita mencari ilmu. Hai, teungku-teungku banmandum, geutanyoe tamita iéleumé, barô meurumpok iéleumé beuna nam boh syarat. Nyang ka lheueh tahafai sagai barakon sabe. Peurtama phon beuceurdek lisek pikeran, beucarông geutanyoe dalam meucari ilmu. Bék gadôh teungeut, bék gadôh laloe dalam meucari ilmu, tameulomba-lomba beucarông teumandum. Bék tameulomba-lomba meuawai-awai bangai. Keudua, beuna luba. Nyan, beubulo teuh bak tamita iéleumé. Gohlom jeuet teuh tatanyong. Gohlom jeuet teuh tayue ulang sigateuk. Hana jeuet teuh tayue meuulang. Beuluba. Bék luba ngon ata bak kantin. Ha, bah. Bék luba ngon ata bak dapu. Udeb nyan seukeudar neuk udeb teuh ka jeuet. Takana saboh pingan sigoe jak ka jeuet. Nah. Alheuh nyan pulang beuna beukai, beuna péng. Geutanyoe nyoe sang hana payah mita péng, ka lheueh mita lé ayah teuh lé ureuëng syik di gampông. Nyan syarat untuk mita iéleumé. Keulimong, beuna peutunyok gurée. Peue mantong nyang geupeugah lé gurée, apa saja yang diperintah lé guru, nyoe beutataati ateueh nama nyang keubeunaran. Ék beuet, taék beuet, jak mulang, tamulang, nyan barô meurumpok iéleumé. Meuhan ka kon iéleumé meurumpok. Bak iéleumé di bak jalan. Keunam, beuna tulis zaman, beupanyang masa. Bék gohlom ék glah dua ka tawoe han tajak lé. Glah lhée SMP ka tajak. Meukuah leumak han jeuet tatagun lom meunyoe ureuëng inong. Ureuëng inong jak u dayah kuah leumak gohlom geutuoh tagun. Até geutagun kuah leumak jeuet keu kuah pliek. Nyan han jeuet woe ilée. Até geuyue peugah tiban jeuet keu dugoe. Nyan han jeuet woe lom. Nyan ban. Beuseurba bisa. Leubeh-leubeh lam dayah geutanyoe geupeurunoe macam-macam bunoe. Cara membersihkan dayah, cara membersihkan rumah, cara membersihkan bilék, meunoe ka rhon broh, meunoe ka kuweuet. Trok bak keunan geupeurunoe. Nyan ban. Beuna tulis zaman, beupanyang masa geutanyoe tamita iéleumé. Beuna meu-10 thon, lagée gurée-gurée geutanyoe, beuna meu-15 thon. Nyan ban. Bék han jak 3 thon, bajuri gohlom gak tamat, ka han tatem jak lé. Peue di gampông? Ah, tapiléh buet-buet brok keudroe teuh. Tatipa ureuëng pulot keudroe teuh. Atau tawoe tanyoe tamah meuteumé keudroe teuh. Nyan lam buet nyan bék lé. Geutanyoe nyang ka jak u pesantren, nyoe até woe bék lé amah meuteumé. Ha, bah. Apa dua-dua geutanyoe gampông teuma meuteumé. Dan tawoe tanyoe bék lé jeuet keu ureuëng EU. Hai. Beuna peuningkatan. Bahasa gasa, meunyoe ureuëng chik tanyoe geu-EU, tanyoe tatawoe bék lé jeuet EU cit, bék. Meunyoe ureuëng chik tanyoe ék u, sikureueng-kureueng jih tatawa tanyoe beujeuet keu toke bloe u. Nah. Bék ureuëng chik tanyoe ék u, tanyoe keu ureuëng Sundak u. Ya, ya, ya. Keu ureuëng Sundak. Atau keu ureuëng kuku u. Hang keumah. Nah. Maka rajinlah dalam mencari ilmu. Kenapa? Hai. Beuet ladôm ureuëng galak ék beuet, mulang han geutem. Ladôm ureuëng galak lé geubeuet geutem, geumulang pih geutem. Bak keureuja ka boh. Nya. Nyang peungaruh that, han jeuet beuet cit. Ya ka gadôh. Peugleh gôt, han. Contoh peugleh gôt. Hai, nyoe peugleh gôt ureuëng nyoe. Nyan tasé-sé aju keudeh u bilék. Ha, sakét jaroe ku ilong. Ha, até peugöt ié nyang teuba kantin, awak tanyoe. Ha. Nyan hanjeuet tabuet meupeungaruh nyan. Ha, main kucing-kucingan kheun. Ya, meunyoe bak makanan, geutanyoe ikot. Meunyoe bak buet ka aju likot-likot mantong. Ha. Nyan salah satu untuk mendapat ilmu, barakah kheun. Ziyadatun fil khairi. Hai. Na ureuëng ka 20 thon geuwoe dayah, naan geupeubeuet masa ilai, meutayue dong ikeue jih. Tayue dong Teungku Imum nyang pura-pura sakét pruet. Até geuyue azan, até geuwoe buleuen Ramadhan, tilak-tilak nyang geujak teukok geuyue azan bak geuhnyan. Ya Allah. Ha, meunan cit dari dong imum, keunan geuwoe imum. Dong imum taraweh. Ha, na gampông taraweh cepat, na gampông taraweh lambat. Geuhnyan ka até ju. Pura-pura sakét pruet. Su paré kadang. Alasan. Malam singoh, cirét geupeugah. Ha. Hai, lé geupiké geusawa dayah lom. Geusawa dayah lom. Peubuet keunoe. Ha. Amé raket keudroe geuh. Droe dayah. Hana beuet geubuet, hana beuet geumé raket. Nyoe bak gob keumadai nyoe. Bak gob. Hana geubuet. Putra nyang terakhir tanyoe beutulis zaman, beupanyang masa. Asai ureuëng chik geutanyoe siap mantong, nyoe jak sabe tanyoe. Peubuet tanyoe, ureuëng chik tanyoe neuk siap geubri perbekalan keupada geutanyoe. Tanyoe di dayah meudoa, geuhnyan beumudah raseuki, beugöt lagot meunyoe na keudè geuh, beugöt padé meunyoe na geumublang, neuk ék geubri biaya keu geutanyoe. Nyan ban. Hai, na dong neumeudoa keu ureuëng chik? Putra neukheun. Putra neukheun. Hanjeuet ngon basa Arab, neukheun ngon basa Aceh. Oh, basa Aceh hana geuroh, neukheun ngon basa Inggris. Nyan. Ya Allah, neubri keu beuseuhat ureuëng chik lôn. Até lheueh taseumayang. Neubri keu beumudah raseuki, beugöt lagot keudè nyang geumeukat, barang nyang keudè, bék keudè beugöt lagot. Barang nyang na lam keudè beugöt lagot. Nyoe keudè göt lagot, ka palon dah hana keudè geuh lé. Nyan meudoa. Beugöt jagong nyang geupula lé ayah lôn, beuseb geubri uang bulanan keu lôn. Nyan tameudoa keu ureuëng chik. Bék gadoh taéh. Ha? Nyan nyang éh-éh nyan meuruwa, meuruwa. Uleue lé uet sineuk aneuk kaméng uleue lhan, uleue lhan. Nyan di éh jih 40 kurang. Sampai gantoe saruek. Leumoh that-that. Maka bék na bak geutanyoe tabiat uleue lhan. Uleue lhan. Lé uet aneuk mie nyang meusineuk atawa aneuk kaméng nyang pajoh meusineuk, i éh jih 40 uroe. Hingga leumoh. Geutanyoe bék na tabiat nyan, lheueh tapajoh makanan, tapajoh eumpeuen ka droe teuh, hai dai beuet. Nyan, nah. Maka, pajoh makanan geutanyoe dalam ilmu geupeugah bék le that. Pajoh makanan keutika beurhajat. Seukeudar ka droe teubacut bayeue. Bék meunyoe gohlom peunoh takue teuh hana peuleueh. Mamplôh bék 30. Ha, ya deh. Ha? 50. Nyan nyoe 50 ribée sigoe tameubloe, simalam, siuroe simalam bak geutanyoe lhée goe meubloe. Nyoe ureuëng chik di gampông geujak sunat u bak gob, ka patah kok geuh. Patah kok geuh. Siuroe geurumpok geuh nyan 50. Tok 100. Nah. Hai. Hai Teungku hai, ngieng keunoe. Watée taduek geutanyoe takali-kali, takali, tapeutreun boh teuh, tathok lé keudroe teuh. Lôn ka 3 thon di Umu Laiman. Dumna ka habéh péng ureuëng chik. Sibuleuen 1 juta geukirém, 800 ribée geukirém. Sithon padub ka. Meunyoe lôn gadôh laloe inoe dayah, gadôh kuéh keudroe, ku gadôh pura-pura sakét, gadôh beu-o kuéh beuet, han kutem mulang, soe gawa. Peutreun boh teuh. Keudroe masen-masen. Lôn ka 5 thon, ka 4 thon, ka 6 thon ka inoe, dumna ka habéh beulanja ureuëng chik lôn. Peutreun boh teuh, sehingga sadar geutanyoe. Sibuleuen 1 juta, 3 minggu na ya habéh jajan 300 ribée, ka lôn tanyong bak awak nyoe. 3 minggu 300 ribée, geutanyoe habéh. Hai. Lôn, hai, nyoe Teungku nyoe, ha. Ilôn ka na aneuk miet lôn, tapi habéh sa 300 ribée, keucuali ka ta hana dupu-dupu tabloe. Aneuk miet nyoe 300 ribée na ilôn tanyong siminggu pak. Allahu Akbar. Putra ka bloe meutuah. Siminggu 300 ribée. Teuga that muda. Ya. Cukup teuga muda. Tapi hana bubuah meunyoe sesuai. Tamulang Jumat, lam lokal juara, habéh lam sibuleuen keu jajan mantong trok 1 juta teungoh. Oke. Tapi gadôh taéh keudroe tinoe, péng geukirém sabe-sabe lé ureuëng chik, dumna rugoe. Hai, ilikot. Nyang ilikot hana hidup rugoe. Hai. Bèk ka peugah. Seungab, seungab. Karu. Man meunyoe duek noe ureueng, pasti karu. Keucuali dua droe nyang han karu. Sikrek sapo meudeh peugah haba ka karu. Deungoe karu, karu aju, tapi deungoe. Ka abéh nyan beumuphom watèe taduek, tapeutreun boh teuh, dumna rugoe ureueng chik teuka. Hai. Sehingga na letting hana teupo lé. Na sinoe keunteueng. Sidroe aneuk miet nyan, jinoe ka jeuet keu gurèe lé bak dayah, bak lé ka tinggai jinoe, ka rayeuk jih. Masa nyan jih beuet bak juri, deungoe beuet, beujeuet keu saboh motivasi geutanyoe, beujeuet keu contoh teuladan. Bak siuroe mulang di musala, gohlom na musala nyan. Ingon jih inoe ramé-ramé duek, ijih beungkleh sidroe iduek idéh. Ikheun lé ngon inoe, "Teungku, ijih ka iklik ibat." "Pajan iklik?" "Dia tanyong that." Ijak di tanyong, "Keunoe ijak, keunoe ijak." "Pakon ka klik?" "Ilôn lôn klik di Teungku." "Pajan teuma ka klik?" "Ilôn ingat keu mak ku. Ingat keu yah ku." "Pakon teuingat keu mak, teuingat keu yah keu teuma?" "Yah lôn geuék u cong bintéh lagèe uroe. Mak lôn geuék bingkui di uroe. Rupanya mak geujak pingkui lam blang, tiep uroe geujak su muda bak gob. Yah jih geuék u bintéh jak peugöt-peugöt listrik bak gob. Nyan ban maksud jih. Ngon pakon teuma mak kah jak pingkui lam blang, yah keuh geuék u bintéh? Teuingat keu lôn Teungku, sôk jai abéh péng mak lôn, péng yah lôn, lôn nyoe hanjeuet kumaphai baki Teungku. Rugoe sayang keu mak ku. Oh, nyan kah, berarti kah gét that jeureunih that utak keuh beuna. Awak nyoe nyang bebe mak hana teupeue. Hana teuingat lagée kah teuingat. Nyan bah. Ijih hana manyak ubit lam kawan, tapi teuingat keu ureuëng syik. Hék ureuëng syik lôn geujak pingkui tiep uroe lam blang. Hék yah lôn geuék bintéh geujak peugöt listrik bak gob. Tiep uroe lôn hana jeuet teupeu baki Teungku. Lôn sayang keu that-that keu ureuëng syik. Nyan beuna bak geutanyoe teuh taduek tapike. Ya. Ha? Beupike. Nyan menjadi satu contoh. Ka malém ni juga. Ka malém ni. Nah, deuh na ijak keunoe jih lôn peuleumah bak uroe nyoe. Sering ijak-jak keunoe. Nah. Ijih ka geuangkat jinoe ka geujok kanto saboh bak dayah nyan. Ka na kanto nyan, komputer inan na dua boh jih, pokok jih rayeuk-rayeuk lah inan. Nah, meunyoe tajak aju, ha, tameurumpok nyan mantong, hana payah rumpok ngon pimpinan. Nyan ka rayeuk. Pakai teubiet jinoe. Hai beuke jih. Tanangan brôk-brôk pakai. Watée ureuëng meuteubiet di u blang-blang keudeh adu seurangkang. Geucok di tindakan geucok oi. Nah, baik. Minah lah u dayah laén sehingga ka malém. Nam boh. Ha. Jadi, watée taduek, lagée lôn peugah bunoe, tapeutrön boh teutok, ilôn peungalaman nunggu. Peungalaman. Nyoe gurée-gurée mandum, nyoe sebagai peungalaman. Lôn ingat droe, lalu na teusoe siapa sigam nyan, awak Fahmi, awak Lak Buah. Ha, nyoe, ha, kan? Soe sigam nyan. Keunan ka malam baroe ku bak Beulangong ka. Ha. Ilôn watée bak Beulangong, bak Beulangong. Nyoe soe doe. Nah, kan? Nyoe peungalaman lôn peugah. Peugah barang apa jeuet, peungalaman. Yang penting mencari air. Ha, ni kena buat. Hai. Hana walét laén lagée walét geutanyoe. Ilôn ban-ban trok lôn keunoe, dah hana lupat tanyong ureuëng nyoe mungken hana geuteupeue. Ngon gurée-gurée nyoe mungken hana geuteupeue. Ilôn ban trok keunoe jak u blang, walét nyan jak u blang nunggu. Hana beudeungoe, lawét ramé ureuëng nyoe, ureuëng droe nyan hana neujak u blang. Beurakan jak u blang ngon kamoe, nyan blang luwah that-that. Euntak trok keudeh u Kuta Krueng keudeh blang nyan, blang panti, blang dayah. Jak u blang sigoe-sigoe ngon walét. Pakai ija krueng raya walét. Jak u blang. Trok u blang buet, ta-ateueng gubernur trok, trok bak ta-ateueng peugah ateueng blang. Meunoe katak, meunoe, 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 meunoe. Trok bak peulaku blang gubernur walét. Muyah geutanyoe kadang hana gubernur. Ha? Ulôn laén-laén. Laén bermacam-macam bunoe. Meunoe kut broh. Hai, na peugah walét jak sigoe. Ron broh, meunoe ron broh, na bah. Nah. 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 Oh, untuk nyang hana-hana berarti klo. Klo. Ha, meunoe ron broh. Beujampo peuéh, nyoe adu teumé lagée nyoe peuéh, peuéh. Trok keunan gubernur. Ijak walét-walét laén na. Hana aku. Ha, bah. Ha? Ha. Maka apa? Maka geutanyoe mita ileumé agama, nyoe sangat tergantung kepada guru, sangat tergantung kepada gurée teungku. Gurée nyoe sampai trok uroe akhirat, sampai trok lam syeuruga teungoh geuhue deungon seutôt geutanyoe. Walét geutanyoe uga seutôt tanyoe teungoh uroe akhirat. Ha, na saban lagée tanyoe. Na saban. Na saban. Ana. Bèk peugah. Hai. Ya tanyoe geukirém beulanja geubloe bajée barô. Ôk teupanyang geujok péng dak koh. Na geupeubeuet neuh. Lagée walét peubeuet. Na geupeubeuet lagée walét peubeuet. Pat tacok. Ladôm jeuet geutan. Maka alhamdulillah geutanyoe ka trok keunoe, ka terlepas ureuëng syiek geutanyoe silapeh ilée daripada tuntutan Allah. Geutanyoe nyang geuharab lé ureuëng syiek, menjadi orang yang berguna di masa yang akan beujeuet. Hai. Contoh laén. 5 thon ka ijak beuet, 6 thon ka ijak beuet, 7 thon ka ijak beuet. Watée meuninggai yah, hanjeuet idayamum. Ijak meuleumak keunoe dayah bukon? Beujeuet dayamum. Maté yah teuh, yah teuh nyang mantong udeb inoe tameulakée bak ilée beupanyang umu geuh, teukeudi maté teuh, tanyoe beusiap untuk dayamum, bék gob dayamum. Beusiap lhok nyang punggong yah teuh. Nyang maté. Bék gob lhok nyang punggong yah tanyoe. Bék gob eu aurat yah geutanyoe. Droe teuh eu aurat yah teuh. Siap? Na siap? Meunyoe na siap, cok ulée peuleuet lam pang deh. Nambong. Ka abéh. Kemudian, karena malam nyoe malam Asyura, tapeugah bék lam teuingat lôn mantong. Meunyoe hana teuingat, nyang tinggai kadang teuh neutanyong bak gurée droeneuh maséng-maséng. Teuingat lé tuan. Ha, dan na tanyan nyang kitab nyoe lôn peugah nyang teuingat-teuingat mantong. Mudah-mudahan nyang teuingat-teuingat nyan beujeuet keu manfaat kepada geutanyoe. Malam nyoe adalah malam Asyura. Nah. Uroe Asyura adalah uroe nyang keu-10 daripada Muharram. Nah. Dan tieb-tieb buleuen na buleuen na uroe-uroe atau tanggai nyang paleng istimewa. Lagée nisfu Sya'ban, lagée 27 Rajab, lagée 17 Ramadan, dan bermacam-macam termasuk 10 Asyura. 10 Asyura adalah uroe nyang keu-10 daripada buleuen Muharram. Maka, teungku-teungku yang dirahmati Allah, buleuen Asyura nyoe adalah peristiwa banyak sekali tentang para nabi-nabi. Nah, nyang jeuet geutacok bukon faedah lé geutanyoe bak malam nyoe, le that para nabi-nabi yang terjadi pada peristiwa nabi-nabi yang terjadi pada 10 Asyura atau bulan Muharram. Diterima taubat oleh Allah Nabi Adam, yaitu bak 10 Asyura. Nabi Adam ka didaya lé Iblih, lé syaitan, sehingga neupeuteubiet lé Allah dalam syeuruga u donya keunoe saboh saho neutiek. Nyan lakée amphon bak Allah, sehingga neupeuamphon dosa-dosa Nabi Adam nyang ka lheueh neupeubuet nyan bak uroe Asyura. Kemudian geupeuék Nabi Idris u langét keudeh. Nyoe tinggai Nabi Idris jinoe di langét. Nyan juga peristiwa nyan bak 10 Asyura. Nyoe teungoh beugöt teuntang para nabi-nabi. Kemudian bak 10 Asyura lom terlepas Nabi Ibrahim dari kobaran api. Nabi Ibrahim, kaum Nabi Ibrahim Namrud, nyoe hana salah. Nabi Ibrahim mulai umu ubit 9 thon, nyoe ka neujaga, ka neupeulihara lé Allah Subhanahu wa Taala, hantom pernah neuseumbah beurhala. Hantom neuseubah, hantom pernah neuseumah patong Lata dan Uzza. Tapi nek-nek Nabi Ibrahim, syik-syik keuluwarga-keuluwarga ureuëng nyan, ureuëng nyan pernah geuseumah patong Lata dan Uzza. Sehingga Nabi Ibrahim neuteuntang sabe-sabe awak Namrud nyan, Peue bangai that awak kah lagée kajak seumah kayée nyan, kajak seumah batée ka lheueh dipeuet kayée ka lagée ureuëng. Nah, nyang keu nyan diseumah. Sehingga awaknyan tiep-tiep uroe beungéh keupada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim politik rayeuk that, jai that politik gobnyan mulai umu geuh 9 thon. Sehingga bak saboh uroe, hai, bèk peugah bah. Sehingga bak saboh uroe ubena awaknyan ka jiteubiet lam, bukon lam gereja-gereja atau meuseujid awaknyan, dikheun ka jijak ho laén. Leumah pikeran nyang ulée Nabi Ibrahim. Nyoe tajak mita paci, tajak mita parang, atau berbentuk bukon kapak, taphok bena patong-patong nyan. Beudôh Nabi Ibrahim geujak mita palée, geujak mita galang atau paci miseue nyoe, geuphok bena tuhan-tuhan awaknyan mandum geuphok. Abéh hanco. Tinggai teuk saboh teuk Tuhan nyang paleng raya. Nyan hana geuphok. Itu politik Nabi Ibrahim. Geucok kapak nyan geugantung teuk bak takue Tuhan raya nyan. Pakon mi pike lawan Namrud nyan atai won teuk? Nyan nyang phok-phok Tuhan ubit nyan, Tuhan raya nyan phok. Ya. Sehingga watée dikalon lé awaknyan sangat curiga, curiga that keu Nabi Ibrahim. Pasti Ibrahim nyoe. Nyoe pasti Ibrahim nyang pelaku nyoe, ka abéh hanco tuhan-tuhan tanyoe mandum. Sehingga hai pike lé didrop Nabi Ibrahim. Dipeugah saboh runding musyawarah lé Namrud teuntang bagaimana Nabi Ibrahim beumaté, bék na lé, kajak peukaru tuhan-tuhan tanyoe dum. Tajak ganggu agama-agama geutanyoe. Cok keusimpulan awaknyan, nyoe Nabi Ibrahim tatot. Tot Nabi Ibrahim. Sehingga peugah musyawarah, dipeusapat kayée, ditamon kayée lam kitab geupeugah, lam kitab peue kheun, tafsir Quran geupeugah, 2 buleuen jak peusapat kayée thô. Kayu bakar, kayée teuk ka teupeu. 2 buleuen jipeusapat, saboh lapangan peunoh. Keupeue? Untuk dan Nabi Ibrahim. Nyan ban jak peusapat kayée. Na nyang ureuëng sakét aneuëk geuh, geumeukaôi, meunyoe puléh sakét aneuëk geuh nyan, kayée saboh beureukat untuk teuk Nabi Ibrahim. Nyan awaknyan trok ban meukaôi. Cok Nabi Ibrahim, ka siap untuk itot, iplée minyeuk mandum meunyoe istilah inoe, itot keu kayée nyan ubé tamon lapangan ubé raya. Watée ka itot apui nyan, kiban cara tatiek Ibrahim nyoe, apui cukôp raya hu. Trok lah Iblih disah bak Raja Namrud, "Hai Raja Namrud, tacok Ibrahim kapeuduek bak ujong panah, bak peusu bleuet nyan." Nyan peusu bleuet. Boh di Nabi Ibrahim dipupa di udeh ipa lé apui Nabi Ibrahim. Peusu bleuet itarek. Ipa Nabi Ibrahim udeh lam kobaran apui raya keudeh rhot. Trok keudeh neupeurintah Jibril lé Allah, "Hai Jibril, ba kurusi saboh peuduek Ibrahim ban teungoh apui nyan. Igeunéreng nyan bak tutong jih, peudingin meulagée lam kulkas." Geusambot lah lé Jibril Nabi Ibrahim lam teungoh apui cukôp raya hu, igeunéreng Nabi Ibrahim meusiôn bulée Nabi Ibrahim han tutong. Dingin that-that geuduek inan lam apui nyan lagée lam kulkas. Sehingga ipike lé awaknyan, lé awak Namrud, nyan Ibrahim ka jeuet keu abée bak uroe nyoe. Ka ngoh. Hai pike lé dibuka internet. Nyan, jameun ka na internet. Peunyoe. Kalau nyoe. Internet awaknyan. Ibuka lam internet, mujieut teuk Nabi Ibrahim teungoh geuduek geuwai-wai aki keudroe ateueh kursi lam apui. Ya amban. Kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Na tabaca? Ya. Seulamat Nabi Ibrahim. Nyan doa bék tutong. Plueng ju lam apui, kheun ju doa nyan. Ha, amban. Ha? Ya, kheun doa nyan plueng ju lam apui, han tutong. Kheun macam tu. Nyang tanyoe tutong tu. Hase tu. Wa ja'alna min baini aidihim, nyoe doa beurabon nyan, nyoe tapé mata, tanyoe kon gadôh, teungeut tu. Ha, tanyoe ka jakheun, nyoe hase jakheun. Ka. Jadi Nabi Ibrahim geuduek keudroe geuh. Ha, watèe ka abéh apui tinggai asab tu, na, tinggai nge tu apui nyan, tinggai arang tu, dah ka abéh. Deuh ikalon tu Nabi Ibrahim rupanya santai that lé, bah hana tutong lagèe, meusikrek ulèe dan ka tutong. Kheun lé awak Namrud, "Hai Ibrahim, kah peue meusihe kah peue? Ubé raya kutrok apui han maté keuh. Meunyoe kah na kameutuhan ngon Tuhan nyang sidroe, Tuhan kah, kijak keunoe rot nge nyoe teubiet u luwa." Geujaklah Nabi Ibrahim, igeusé mandum apui. Igeusé, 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 trok geuteubiet keudéh u luwa. Trok geuteubiet u luwa, "Hai Ibrahim, ilôn han kumeuiman, kamoe han meuiman ngon Tuhan kah, tapi kumeuiman ngon kah mantong, kareuna kah nyan meusihe." Sihe peugah Nabi Ibrahim. Nyan ban di awak Namrud. Maka terjadi, terlepas Nabi Ibrahim han tutong daripada apui, uroe Asyura. Mau singoh, singoh, uroe Asyura. Dan lain sebagainya, cukup jai, hek tapeugah lé. Nyan ban. Lheueh nyan lom, ka abéh lé masalah rot Nabi. Lheueh nyan soe mantong singoh uroe nyang bi man saqa, bogeun syurbata ma'in, ka dua lom. Pokok jih soe nyang mantong nyang bi seuteguk air atau saboh glah air, saboh keureutah kupi keu ureuëng singoh, leubeh-leubeh na ureuëng na puasa. Nyan geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala singoh uroe akhirat bak uroe nyang sangat grah. Uroe akhirat uroe nyang paleng grah dan uroe nyang paleng deuk di singoh. Geubalah ngon raseuki, ngon makanan nyang tabi bak ôk nyan keupada ngon teu keupada sahabat-sahabat tanyoe bak uroe Asyura. Lom. Kemudian soe mantong uroe Asyura nyang jak tasaweue syedara geutanyoe sakét. Nyoe kiban geutanyoe. Na ngon teubilék saja sakét. Contoh, contoh. Tasaweue singoh. Tamat bak ulée, tameulakée beupuléh, ha? Takheun doa-doa jak bak ureuëng sakét. Nyan sidroe tasaweue ureuëng sakét, saban lagée tajak saweue beuna cucoe Nabi Adam lam donya. Pahala geubi. Sidroe tasaweue. Na yue uroe Asyura. Hai, na yue uroe Asyura. Alheuh nyan soe nyang manoe Asyura singoh? Manoe Asyura. Manoe peugleh droe, peugleh ék mata, peugleh ék idong, peugleh ék geulinyueng, ék sigala ék mandum peugleh. Boh sabon beumangat bée singoh, prét keunoe, prét keudeh, boh minyeuk, barakon taboh cap minjeng, singoh boh cap mangat bacut. Ya, barakon kadang cap kulah, cap pèk taboh, taboh ju taék ju beuet. Ya, singoh meunyoe na keumudahan boh, hana lakée bangon biôk, boh minyeuk-minyeuk, boh bris bacut. Mangat bèk, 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 bèk singoh uroe Asyura teuh miri nyan. Ha. Ha? Ipeugleh droe singoh uroe Asyura. Beumangat bèk, oh, tasampo, meunyoe hana sampo, taboh boh pruet, hana boh pruet, taboh boh kuyun. Bri laju. Pokok jih beumangat bèk, singoh. Nyan han geubi sakét-sakét lé Allah hingga sithon ukeue keudeh. Keucuali sakét maté. Teungoh beungoh sakét, dia maté laju, nyan aneuk-aneuk hana si. Keucuali sakét maté. Nyoe sakét-sakét biasa, nyoe han keunong bak geutanyoe. Nyan gara-gara na tamanoe uroe Asyura. Nambom, manoe teungoh. Sajan lôn manoe Asyura kareuna Allah. Hayeu. Ka. Nah. Lheueh nyan malam nyoe, nyoe malam nyoe, malam nyoe malam Asyura. Soe mantong nyang peuudeb malam Asyura, dalam arti kata dibaca Quran, dimeuzikir, seumayang sunat, sunat nyoe, sunat jéh, bermacam-macam Corak ragam ibadah nyang jipeubuet malam nyoe, nyoe geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Dumna ureuëng muslim nyang ibadah lam donya cukup jai geubri pahala. Sa mantong lom nyang puasa singoh, siuroe singoh, leubeh-leubeh geutanyoe ka lheueh tapuasa bunoe, nyang na puasa bunoe. Siuroe singoh na tapuasa, saban lagée tapuasa sithon. Soe puasa sithon? Meubulon Ramadhan pih tapuasa sibuleuen, até hana mak teuh, ka taklok jibuleuen keunan. Ka? Ha, pura-pura. Grah that-that tajak aju bak mon, tajieb ju ié abéh sikhan tima. Sép mangat ié nyoe buleuen puasa tiep-tiep uroe. Abéh sikhan tima nyoe. Apalagi puasa sithon. Di soe nyang puasa singoh siuroe, saban lagée tapuasa sithon. Ha, bék-bék. Niet malam, ha, pokok saja lôn puasa Asyura karena sunat, karena Allah. Nyan meunan. Tapuasa. Apabila boleh, tatelepon keu mak teuh, "Mak, sateuk, leupah nyoe sateuk." Ka deungoe neuh. Hai tatanyong keu mak adeuh, ka deungoe neuh mak. Ha, nan teupeue mak uroe Asyura singoh, ladôm hana geuteupeue. Ladôm na nyang gampông hana geuteupeue uroe Asyura singoh. Lambat lôn gampông nyan. Keuchik saban, imum saban, mandum. Don, don ulée geuh, don. Hana meugeuteupeue pih. Uroe-uroe besar Islam nyoe hana geuteupeue. Tatelepon deuk mak nan teupeue putra. Uroe nyoe cuk malam nyoe cukôp raya acara kamoe. Puasa singoh, singoh uroe Asyura, geuwat bubur singoh musalop. Nyang singoh bagi bubur musalop padahai. Ha, bagi bubur. Nyang mita aneuk kacang trok 44 macam aneuk kacang tu. Sunat tagun hubub geupeugah lagée dak. Kacang-kacangan. Kacang-kacangan deungon tagun. Maka di Aceh nunggu hidayah umum jih, ha, muslimat bak geutanyoe, nyan nyang mita kacang trok 44 macam kacang nyang hana bak tanyoe. Tanyoe nyang na kacang ijo, kacang kuneng, kacang mirah. Jagong, laén kata. Nyang peue kacang nyoe? Kacang idéh Arab. Ikrim. Ha, trok bak kacang hana dupu-dupu kacang tu, bah. Kacang adas, macam-macam tu, bah. Idéh na contoh barang lam buku ni. Lam lajnah. Nyan sunat tagun kacang-kacangan deungon apa ya tagun. Preh masak lagée kaya jun tu. Cok sapo-sapo. Ada sedekah gob, ha? Ha, tacok sapo-sapo nyoe na bagi. Oh, meunyoe hana meureumpok, ha, tu, tajép di babah dah. Ha, ha? Ha, kugai aku lah hendak taboh. Imam, taboh sirop, mangat keudroe. Tabe. Nyan meunan. Nyan ban peristiwa, meunyoe ureueng inong, ureueng agam jeuet cit. Nyan sunat lom boh cilak, nyang boh cilak, boh cilak, boh budak, macam-macam tu. Ha. Boh cilak, inoe cilak mata, nan pun di rumah. Nyang meunyoe na, meunyoe hana ka keu taboh ju, oh, coklat-coklat inoe. Dah hana cilak tu. Ha. Bèk taboh. Nyoe hana keu bèk taboh. Nyoe na sunat, nyoe na apa kan leubeh sunat cilak-cilak Arab, dah geupuwoe lé-lé buah dah kadang, dah lakèe bèk. Tapleuek. Nyan sunat boh cilak, boh ureueng inong, boh ureueng agam. Ha, meunan cit dan laén-laén. Ha, lé ureueng geutanyoe nyang agam, nyan nyang na-na meunan taboh, nyang hana bèk taboh. Nyan meunan seukilas, pokon teuntang malam Asyura dan uroe Asyura. Maka, lagèe peurintah, singoh meunyoe na puasa, puasa mandum. Hai, na pakat puasa singoh? Puasa. Meunyoe ék tapuasa, singoh hana tapuasa, nyang malam nyoe hana jipajôh sawo, desya tu. Desya, desya. Nampak desya? Hai, nampak desya? Singoh han ék, singoh hana rencana puasa, tapi sawo dah beudôh dia. Ha? Nyan desya, hak gob. Bèk pajoh. Ha? Oh, nyoe hana puasa? Iya, lôn yue ubat kering deh. Ha, saya meruah nang. Pajoh bulan nanti nang. Ulèe-ulèe engkau grup nang. Ha, nyan nang. Nyan pokok peurintah, nyoe pokok wajéb ditaati. Nah, nyan niet, nyang tanyoe nyang bubuet niet, niet. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn puasa Asyura nyoe beuneubi phala-phala keu mak lôn, beuneubi phala-phala keu yah lôn. Yah lôn nyang hana lé, mak lôn nyang hana lé, neupeudrop phala lôn, neujok phala lôn keu ureuëng syik lôn. Hai, sehingga na saboh sejarah, sidroe ureuëng gét that yakin geumeuratéb. Watée lheueh geumeuratéb, "La ilaha illallah," sakeuna seutoe, "Ya Allah, neupeujok keudeh ratéb lôn nyoe phala keu ureuëng syik lôn." Plak geujok, langsong geujok. Sehingga geusantai keudroe lam kubu. Hana keunan adeueb nyan. Tieb malam trok zikir, tieb malam trok phala bak ureuëng syik, bak aneuk geuh. Nah, tanét, "Ya Allah, lôn puasa, lôn puasa singoh. Lôn puasa singoh pukon sunat Asyura, neubi phala keu mak lôn dan keu yah lôn nyang hana lé." Hai, ngieng nyoe teuka, nyoe ka abéh nyoe. Nyang ju bèk keudu-keudu gob. Nyoe malam nyoe malam Asyura. Nyoe beuna malaikat nyoe kop jai-jai hana taeu, sampai waktu nyan dum hana taeu. Tageuleueng sayeuep, tageuleunteueng geupeugön, geuleueng sayeuep malaikat, geulakée amphon keupada geutanyoe. Trok bak mak tanyoe malam nyoe geupeuamphon desya. Gara-gara na aneuk empat iduek lam majeulis taklim. Hai. Nyoe saboh, nyoe blah nyoe mantong padit na, na 200, na 300. Nyoe salah sidroe na aulia Allah, hana tutoe kadang lam teungeut nyan hana tutoe. Ha, kadang aulia nyang teungeut, maka bèk peukaru-karu. Ha. Kadang empat, ha. Kadang nyang hana teutu'oh hi nyan aulia. Bukan jiteukeung keu teupeu. Yu. Ha. Nyan gara-gara nyan, neugeutimang mandum doa geutanyoe. Maka sigohlom nyan, keusimpulan hana payah peugah lé. Singoh uroe Asyura, puasa mandum nyoe na peurintah puasa. Seupôt buka sama-sama. Bèk gara-gara tapuasa sunat Asyura, malam singoh hana ibeuet. Nyan nyang ka ilaf. Nyan, apa? Kana troe that. Ha, pruet sakét, pruet sakét mandum buah. Dumpeue ka lam pruet. Nah, beuet wajéb. Puasa tu? Oh, ha, bumbong dong. Bèk gara-gara puasa Asyura singoh ka troe that beuet, ka troe that makanan, ka hai dai beuet nyang ka kanu. Ka hai ka jamaah, jamaah wajéb. Ai wajéb oleh jamaah. Maka wajéb taat kepada guru. Hai taseumayang jamaah gara-gara tabuka puasa jai that tapajoh. Nyang kon. Beuet lagèe biasa, puasa lagèe biasa laksanakan puasa. Mudah-mudahan, nyoe kheueh sebagai nasihat singkat dan kon dakwah Islamiyah walaupun peugah meunoe. Peugah haba sabe keudroe-droe teuh, mudah-mudahan jeuet keu manfaat. Sigohlom tabeuet punggong, mari tabeuet jaroe. Allahumma alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir. Ya musahhil sahhil alaina ya Allah min kulli usrin bijahi basyirin nadhir. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma aslih auladana wa ahsin akhlaqahum. Allahumma rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi hidayah wa taufik. Nyoe kheueh sebagai nasihat singkat, mudah-mudahan menjadi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.